Hola, ¿qué tal amigos del internet? Hoy me trajeron esta chamarra de cuero, pero se le descosió el forro. Entonces ya te había enseñado previamente cómo coser las mangas y demás, pero pues el forro es prácticamente lo mismo. Descosemos la bolsa. Vamos a voltear la prenda por este orificio. Ya que la volteamos, identificamos qué parte de nuestro forro es la que está rota y vamos a coser pues alrededor. Mira, ya quedó cosido el forro. Ya nada más hay que coser la bolsa. Yo nada más uno las dos telas y las coso y remacho. Mira, así quedó. Tú, si eres más delicada, pues ponle hilo rojo. Yo, como tenemos mucho trabajo, nada más puse hilo negro. Espero que te guste, que te sirva. Comparte y sígueme